Unetane tokef kedushat hayom ki hu nora v'hayom uvo tinase malchutecha v'heikon b'chesed kisecha v'teshev alav b'emet emet ki ata udayan u'mukhiyah ויודעי אביי וכותב וכותם וסופר ומונה ותזכור הכל הנשכחות ותפתח את ספר הזיכרונות ומאליו יקרא וכותם יד כל אדם בוכו ובשופר גדול ייתקע וכל דממה דקה יישמע ומלאכים יחפזון וחילו רעד היוחזון ויאמרו הנה יום הדין לפקוד על כל צבא מרום בדין כי לא יזכו בניך בדין וכל באי עולם יבון לפניך כבני מרון כבקרת רואה כבקרת רואה אביר צונו צונו פחד שיבטו פחד שיבטו כן כן תביר כן תביר ותספור כן תביר ותספור ותמלא ותפקוד נפש כל חי ותחתוך קצבה לכל בריאותיך ותכתוך את גזר דינם בראש השנה יקת אבון וביום צום כיפור יחטא אמונה יחטא אמון כמה יעברון וכמה יבראו מי יחיה ומי ימות מי וקיצור ומי לא מי במים ומי באש מי בחרב ומי בחיה מי ברב ומי בצמא מי ברש ומי במגיפה מי בחניקה ומי בסקילה מי ינוח ומי ינוע מי שקל ומי יתערף מי שלב ומי יתייסר מי יעני ומי יאשר מי יישפל ומי ירוח